¿Cuánto foi? Emi, Emi. Vamos de la mañana. Y a la 1 juego Mateo. Temprano porque me fue de acá a la mañana a las 9:30, a las 9 de la tarde. Ahora, ¿cuánto? A las 5 juega Mateo. Sí, todo el fin de semana. algo me voy a subir, así que llega el lunes, llega el lunes. Mucho, ¿no? Creo que él dijo que más penales que una sola. Tere, Tere, Ciro.